Tintfo funa tigcwaliseke esikhatsini setfu. Haleluya. Yiko ngisho ngesibindi ngithi sifike esikhatsini sekugcwaliseka. And lokho kugcwaliseka kutawenteka nalamhla ekuseni. Haleluya. Haleluya. So kulesikhathi sekugcwaliseka, lokhu ngikusho ngesibindi ngoba mawufunda incwadi ya-Act uthi uyasukuma phela Petro ukuthi, "This is that which was prophesied by the prophet Joel." Haleluya. Uthi lokhu lokwaprofetha ngumprofethi Joel. Ayemagama phambi kwabo lelivi laNkulunkulu selibe umuntu. Yes, Lord. Hallelujah. The word of God has become flesh right in their eyes. Praise God. So ngilo ngesibindi siyasho sithi sifike esikhathini sekugcwaliseka. Hallelujah. Sekugcwaliseka kwaloko lokwakhulunywa abaprofeti. Yes, Lord. Sesikhathi ukuthi sikubone, sikuphathe ngetandla. Haleluya. Angeke sikhulume ngalo kuphela, kodwa kufanele sikubone, kufanele sikuthinte. Haleluya. Yes, Lord. Haleluya. Phela uyakhuluma inkosi Jesu ithi baprofeti bonke baprofeta up until umprofeti Johane. Haleluya. Emva kwemprofeti Johane bonke labaprofeta labaprofeta sesikhathi sekugcwaliseka kwabo. Praise God. Kugcwaliseka kwekuqala kwaba nje ukuthi avele Mesaya. Yes, Lord. Haleluya. Masekavelile Mesaya, praise God, sekakhona. Funa bese naleli bandla ngoba lo mtimba wakhe bese nalo bakhulunywa abaprofeti bakhuluma ngabo bese kuyagcwaliseka la. Yes, Lord. Hallelujah. So siyakuthola encwadini ya Acts chapter number 2. Amen. Ake sifunde nje kafishane, praise God. Imisebenzi yabapostoli okwathi. Amen. Chapter number 2. Verse 14. Kodwa Petro wasukuma akanye nebapostoli labalishumi nakunye, wakhuluma ngelivi lelikhulu wathi, "Sive semaJuda, nani nonkhe lenakhile eJerusalema, yatini loku, bekani indlebe nilalele kahle. Laba abakadzakwa njengaloku nicabanga nine. Empeleni kusesekuseni ngeli-awa lemfica. Kodvwa loku nguloko lokwakhulunywa ngumphrofethi Joweli lowatsi, 'Utsi Nkulunkulu, Naku lengiyawukwenta ngetikhatsi tekugcina: Ngiyawutfululela Moya wami etikwabo bonkhe bantfu. Emadvodzana nemadvodzakati enu ayawuphrofetha, emajaha enu ayawubona imibono, emakhehla ayawuphupha emaphupho." Amen. Hallelujah. So la sifunda khona, bazalwane. Ngila sithola khona kugcwaliseka kwelivi. Amen. Uthi ke ngilokhu lokwaprofethwa ngumprofethi Joel. Amen. Praise God. Akhuluma ngalokugcwaliswa kwebantu ngamoya loyingcwele. Nalokuprofetha kwebantu. Hallelujah. So akusiyinto yokuthi yenteka kubapostoli kuphela, but yinto yami nawe. Amen. So nathi kufanele ukuthi sitifake kulokugcwaliseka lokhu. Amen. So nathi siyadinga lokugcwala. Hallelujah. Before sihambe siyawina imiphefumulo, before sikhulekele imiphefumulo, siyadinga lokugcwala. Yes, Lord. Haleluya. Ngoba lokugcwala lokhu ngiko lokutasilayela ukuthi kufanele sikhuleke kanjani. Futhi sikhulekele ini. Haleluya. Ngoba uyakhuluma umpostoli Paul ukuthi asathi ukuthi kufanele sithandaze le ini futhi asathi ukuthi sifuna sikuthandazele kanjani. Haleluya. Even if we know how we lokhu lekufanele sikuthandazele but asathi ukuthi kufanele sikubeke njani phambi kwaNkulunkulu. So lokugcwaliseka lokhu lokugcwaliswa ngalomoya lengcwele ngiko lokuyasihola kwekuthi kufanele siyibeke kanjani lento kuNkulunkulu. Haleluya. So namuhla nje singakaqali ukukhuleka praise God. Ngifuna ukuthi le experience le nawe ikwehlele namuhla. Hallelujah. Praise God. Lo mikhathi musa sikho nje in the upper room. But I want to tell you the truth. God is here. Hallelujah. Uma uNkulunkulu akhona utakugcwalisa. Hallelujah. Uma uNkulunkulu angephakathi kwethu utakugcwalisa nanamuhla. Amen. Hallelujah. Phela le ndaba yekugcwala ibaluleke kakhulu kuloyo losindisiwe. Amen. Praise God. Ngoba kwathi ngesikhathi Philip sekabashumayele praise God eSamaria lithi bapostoli beve ukuthi iSamaria iyasindiswa. Ngikuphuthuma lokukhulu bagijima. Praise God. Bagijimela ukuthi abantu bagcwaliswe alamandla moya lengcwele. Amen. Because they know ukuthi uma bangagcwaliswa batawukhuleka kanjani labantu. Hallelujah. Uma sogcwalisiwe nalokutela nje bese kuyahamba. Ngoba moya ingcwele bese umniketa lamandla, akuniketa lamagama lekufuna ukhulekele. Yes Lord. Hallelujah. Praise God. Siyakudinga lokugcwaliswa. Hey, uyathi uthi uma sokugcwalisiwe yenteka ukuthi noma uthi uhleli ufuna kudla bese uyakuyekela kuvuke lo mkhuleko lengikhathi. Praise God. Uthi.